kitanda tatiana kutapishira koje. Yeah. Akanyene nakanyene kweli. Sheri urabangutse. Nabo mwaganiriye kweli ibintu byanyabyo. Mugenzi wawe aratera inkuru. Yaratera inkuru. N'inkuru zabegeranije nyene zirabegeranya zirabegeranya. Nego ndaraho kweli. Nduguya. Kweli warategita. Ni bakoresha amazi atatu. Oya reka jewe nyene. Nako nakize kweli n'uyu nakubwiye. Nemwe n'umwana ni sawa. Nashimye. Niwe reka gushima. Sheri. Oui. N'uyu rero n'uyu. Gusa nazi mwamenyanye yemwe. Urenda kutiranye kweli kwayaze. Yego. Sheri. Wamumenye. Haji vuye, kana barasha kwishu. Oya ntangorane n'ubu. Chimena nogera kwaye basi nkazoka kuzanira. Ndabaka kubaza. Nta kibazo je abantu bo ngaha nta kibazo nakimwe. Nta bintu byinshi bombaza. Aziko nikeneye byari kuracungura umwanya. Ntangorane. Reka nugatwaye. Reka ngenda kamera byorabara. Nirabukira nabi. Wana nakimira kamera cyukongera. Ikatumande igitaka cyo nabasaka faranga. Kubera rero utari bambwiye. Nari gutuma ndakubisangira naho yoba ari kaziye n'izindi wokwinwera ndubira. Kuvuze mu pena ndakamaza. Ndabona gusaba kare ndabona gusesa vuba. Nangi bato dirabyiya. Bonfre wanje. Sawa makari mu buru ya kweli. Urakoze cyane. Nukungiriye kazi ndabagiye kabiri mugabo. Turiye kumwe katima ayo bana sawa kwanza. Nta kibazo. Yego. Sheri. Oui. Mwamenyanye? Twamenyanye bene ntiwarangiye nka mugenzi wawe twamenyanye byo maraganira. Garaganira. Yego waratera inkuru basi. Oya nibyo. Ama. Masasa nagize reka ndabe. Nitegure nje mu kazi. Sawa nta kibazo. Ibindi ni apfa. Ngira nje muri douche uce udunzirite siko she. Reka. Ndagende. Ucuza ungira ka massage. Sawa mama. Okay. Sheri. Bebye kujuka kazi hake. Foi comprou onde eu fui no co. O dinheiro não chegou. O dinheiro não chegou assim. Não vai ter nada assim. Ainda não tu mandou eu caso que também fiz isso o dinheiro não chegou assim. Nanjye nansutse ndabura umunsi gama. Franz. Ndushe isabune jo mu joro nabonye yaheze. Sinzi ko hari ipaki yaheze yandi yari muzika
za muganga kubera ishaza sinzashobora kuyogerera iransoseka zirahari turi imari kundi twarakabwe badambona nahishitse muri dushe niyo kuraba uje kubagerekana nico cinzuka no kuronderera agapeti deje na telefone yindi nasize ko iri hajya ku kabati waza uje muri dushe byo kuratera Azura usaba ibikoti ujya mwana agenge anywa amazi nk'ayandi bakadusangiye umugore iki sinogisabira ko frere akadusangiye umugore zinampaye inomero reka numva ukica nuko batamenze ngo me abari kumwe n'umugabo ngo bibisanga Dena wenzi nini mshaje? Eka yihe. Japansi. Abo n'abasoma ni babandi Yasumi. Niskwari abantu bagorana. Nini? Cyangwa muzi, cyangwa nimero zawe zose kuri. Ndabizi. Nene ubona izina riri ko nazina riri kumva. Cyane ariko kongora. Dance. Birasimbire ngo haruguru akunze tura. Ariho dosi bantu kegije Bujumbura shaka ndanye utuntu ibintu biraba byayanze byari hi. Ibyo shaka byo kurana. Like what? Tasubira. Katikete? No wakubweka umwana Kanda wewe mwana wewe kuna telefona mama. Allo? Oui, ni sawa. Ni wawe. Shawari kula telefona ndi kumwe n'umugabo sharp. Sasa nenda namenye ko nimero ari iwawe. Sawa nta kibazo nzoza. Sawa. Kanda twumva ndakora mu nzu naho. Namahoro. Basha ko bambwiye ngo songa mbere ngo abunda ndi. bosi wa Yego. Je abantu banonera igisanga ndiko ndaruka bivuze mubye mbwiye katari yondi bosi numudema ariko numudema numudema abashambora kandi tamwe bashobora none nk'abantu baza kunonera siripizi nta kumbaza nta kugira iki akaza siripizi none ntabazi ko abantu sature okipe n'ibindi bintu tuba turimo bosi ngana numudema azi kunasa nuwaheye aje ntawo nzi mbonye kuri protare nyine duri hajya hanze gatonya yamubwiranze yaruha
aho nabo kunyetse ingorane gusa abantu badatahura twe twaramaze kuva mu busore tukiri byo bw'abagabo Ndamusa ndamusangu Jimmy na wewe kuva ryari kweri basi umushaka no kundamutsa mengo mbona ndiko narota cyane muri kurarota niyo cyagute kandi mbona ndakuze ndakwanza ninde yakuyeretse jaho ujye urabona ko ujye umuntu yoberwa ibyiwe babi Egamuseke none ntubaze wewe ku kazi umuza amahoro bigeze aho no muhira usanga uje kusesa gusa shirega ndagukunda we ngo ndamubwira iryo zina rya shintu risubira rifise nyiraryo cyo nafise umugore yafise umusheri wanje uramufise basi gusa nanje ndagukunda ashobora kugukunda hasa byanje atari jewe ndakizeye ko ntinatahurutse ndawe jewe unkunda ibijanye n'iyo tuba tumesaje twandikiranye nanakubimujije ajya message sindakene kandi mve mubwire mukobwa icyo ndakwisanya nyamba uzanywe n'inzara arigukuye ngaha ushoboye vuga bakugaburire hama uheze ugende Jesse shonje nje kuramuka nyine n'umukunzi wanje nyine jewe narakubwiye ngo je narakubwiye ibi bintu byo kuzunyandikira burya ntibaze yuko nabyo bibwira Jesse ndabukeneye mu buzima bwawe sheri basi mfanye kweri je ndagukunda mvimbere kakumura Jesse guca reka kandi muraba kumutumba hano ganda bushishuye feza attention basi tumbye nawe wakabi waliyo yambari nyonyene niziragiwe reka kadogo bose naje kuba hano mucafu nkamuri imbere hano abantu byo batumase muri imbere ndakora kakuca zose ye andonera kwikije abasore baza kuduteranya n'abagore bacu cyangwa se bakaza gutuma tubana nabi nabo tubana umunara ubwiye guhera bwa mbere yuko je ntamukene mu buzima bwanjye ariko gushika ngo umunsi mbega ntiyumva uyo sha yo bica hose ako nakarubi Yego. Ndahamenya gute ko ntariko ndaza. We bandanye no nzira nyine utumbona ahantu mpagaze kwibarabara nakurindiye. Sawa ndaje. Sawa. Nazenje umwana. Ndamurindira. Meze gute nawe? Meze neza. Nakuyoboye. Wallahi. Yana ndahazi. Makino musoro habonye uzozuriza kandi ukwenda kumbaza. Siripize ngo pango nashitse. Soko nyuma wabigenze. Turakora umwanya rero.
n'ibindi